¿Sabías que hay un músculo que casi nunca entrenas? Él podría ser el responsable directo de tus ronquidos. Se llama paladar blando. Al dormir, este tejido se relaja, colapsa y comienza a obstruir el paso del aire. Esa vibración violenta es lo que genera el molesto ruido nocturno. No es solo aire, es tejido débil vibrando. La solución no es una tira nasal ni un spray. La clave real está en fortalecer este músculo específico. Mejora tu descanso hoy mismo. Haz el test gratuito en el link de nuestra biografía y descubre tu nivel.